Jisōs jitōṃanṃan im lale ak roñjake ilo iien in ke Alele ej murmuritok mejatoto in. Ilo iien in, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃ ke eḷap ad utiej bwe ioon mejatoto in epād juon iaan ḷōḷḷap ro jeid im jatid, im ej juon iaan ri bwebwenato ro reḷap ilo Ṃajeḷ in ak lọleḷapḷap in ad jān aelōñ in Arṇo ilo bukwōn in Kōpjeltak. Eṃōj an pād ioon mejatoto in kiiō. Innām ijāmin kaitokḷọk aō kōnono ijin bwe inaaj leḷọk iien in ñan e. Ijoke ikōṇaan kwaḷọk kadkadin ñan kōjwōj ri roñjake kab ri lale bwe Mister Toreṃṃan Bujen jān aelōñ in Arṇo epād ioon mejatoto in kiiō. Ḷein eṃōj an diwōjḷọk jān jikuuḷ in Kakko, jikuuḷ in Mijin, im jerbal ilo elōñ kain jerbal ilo iien ko an ri nibboñ kab raan kein an ri pālle. Innām ijāmin aō kaitokḷọk wōt aō kōnono, ak e make enaaj kwaḷọk, ak ikōṇaan leḷọk mejatoto in ñan e bwe en bōke im wōnṃaanḷọk wōt ilo tōre in ke program in ej rejañ koṃ ñan ami likatōttōt im aibobbab iturin radio ko ak jikin roñjake ko ilo TV ko nejimi kajjojo. Kiiō inaaj leḷọk mejatoto in ñan Mister Toreṃṃan Bujen. Koṃṃool, Mister Kennedy Ahmad. Ij kaṃṃoolol eok kōn aolepen naan ko aṃ reṃṃan ko eṃōj aer peḷḷọk aolepen mejatoto in bwe aolepen peḷaakin Ṃajeḷ in ren roñjake bwe kwō juon ṃōṃaan eo me ejeḷā jabōn bwebwenato otemjeḷọk. Ij kaṃṃoolol eok kab likao ijin me ej pād ippārro, e me ej pād ilo ijin in im naaj kwaḷọk jabdewōt eo otemjej ko ñan aolepen peḷaakin Ṃajeḷ in rainin im eḷaptata ñan aelōñ am ijin ilowaan ṃwiin, kōmijin Amilek kab likao e ej ilo Arṇo, Arṇo in rainin. Koṃ pojak in roñjake juon bwebwenato. Bwebwenato in ej itok jān juon kar aelōñ iien ko etto, etan aelōñ in Mile. Ijo wōt ekar bōd eo in, kōnke rej ṃōḷọk Mile ekar pād wōt jet, jab. Mile rekar bōktok jān Kilbōt. Mile ekar ṃōttan Kilbōt. Ña koṃ naaj lukkuun lale rainin Mile ekkatak an lōñ ri Kilbōt ie rainin kōnke ekar baj ṃōttan wōt Kilbōt. Ijo wōt ke Mile ekar, wāween ekar itok ñan ijo Mile ej pād ie, juon typhoon ekar kōje bwe en bōktok. Eḷak kar bōktok, ekar petok ioon lọjiltok. Petok, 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 ḷọk kijjien Mile, ijo me Mile ej pād ie, etuṃwilaḷḷọk, ke ejjeḷọk kōto, etuṃwilaḷḷọk. Etuṃwilaḷḷọk im pād ilaḷ. Ke ej pād ikijjien, ewōr jiljino lerooj rej pād ioon Mile eṇ. Ijo wōt ke, jān ewōr joḷọk bwe rej pād ioon kar āne eṇ Mile ke ej pād ilaḷ. Im juon iien, ekar etal juon likao meñot. Etan likao in Ḷōñperan. Ilo jinoin an kar eñot, ke ej leleḷọk eo eo an, eḷak leleḷọk, eḷak ḷiḷiḷi, ejab kọjet eō, eḷak tōbwelōñtak, ejako kāāj ilo eo eo an. Alen ruo ebar leleḷọk. Eḷak leleḷọk, liṃarein jiljino rej jibwe bōran eo eo an, im lukkuun juon kāāj in Kilbōt ṇa ie. Kāāj in me rej ba kōñe, kōñe in Kilbōt eṇ. Etan kāāj eṇ, kāāj in Kilbōt. Rej jibwe im kiij Mile. Eḷak kōñe lōñtak, eba io ekọjet. Eba jaar tōbwelōñtak, etōbwe Mile. Tōbwe im etal, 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 ewaḷọk Mile. Eḷak waḷọk, ej kakkōn eba, ri tañkō to ḷọk ñan peran kọjọk kọjẹ in jab kāāj in iañ kāāj in rak, eṃoot kāāj in Kilbōt eo in, a pit eo in rōk ijin. Eñin Mile ej pād ioon Mile ñan rainin. Bar juon, ilo iien ko etto, ñan raan ko jeṃaanḷọk. Kōn an kar aelōñ in Mile pād buḷōn dān, ekanooj bubjejjet. Im armej in aelōñ in rebubjejjet. Im ilo raan kein, kōn an bōlen ri Mile kijoñ kōkābel bōttōk, meunṃaan kūr in men kaṇe, ejako limen aer bubjejjet rainin ak rūktak im ñaj. Ejako etto, aolepen aelōñ in Mile rebubjejjet aolep. Ñan rainin joḷọk bōd ñe eddo naan in bubjejjet kōnke ej ṃantin bwebwenato mejatoto. Im rainin ejako naan eo bubjejjet kōnke Mile eṃōj an wanlōñtak jān laḷ im pād ioon Mile rainin. Kar Mile ejjab bar aelōñ in Mile men, ekar aelōñ in Kilbōt. Im ñan ro rekōṃṃan bwebwenato, ren lukkuun meḷeḷe bwe Mile ejjab bar aelōñ in Mile, ak raar bōktok jān Kilbōt. Ekwe, koṃ kanooj in eṃṃool, aolepen ro raar roñjake program in an Alele, im ikar bōktok ñan ippān Kennedy eo ej bōk eddoin men kein mejatoto. Joḷọk bōd ñe enaaj waḷọk kain naan rot in. Im ej āindein ilo iien bwebwenato. Koṃ kanooj in eṃṃool, aolepen ro raar roñjake bwebwenato in. Iien in inaaj bar kōrọọl ḷọk ñan ippān Amilek bwe en wōnṃaanḷọk. jej bar kōṇaan kwaḷọk ijin men in. Eḷap aō kaṃṃoolol eok ilo etan program in, Mister Toreṃṃan Bujen. Juon bwebwenato eḷap an eṃṃan im ekabwilōñlōñ kōn aelōñ in Mile, āinwōt adwōj kar pād ilo Tarbuk im jab meḷeḷe kake jekjekin kab wāween. Kwōj baj ba, kajin pit men eṇ ear kotak Mile jān jem. Im program in eḷap an kaṃṃoolol eok kōn bwebwenato eṃṃan ṃweiin kwaar bōktok kab kijoñjoñ in ioon mejatoto ilo iien in. Ekwe kiiō, eṃōj arro tōpar jeṃḷọkin program in arro kōn bwebwenato eo kōn Mile. Ak iien in enaaj pād wōt ippaṃ eḷaññe kwō kōṇaan door juon kino in bwebwenato in aṃ. Ekwe, ejjeḷọk men in bōbrae eok, kwōmaroñ wōnṃaanḷọk wōt ilo minit kein 2 im 3, im kadedeikḷọk bwebwenato in aṃ, ejjab kōn ainikien kōnono, ak bar ainikien ko jet. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool Kaniki. Ekwe, ealikkar ke eṃōj arro tōpar jeṃḷọkin program in kōn al eo kwaar kakōnono bwebwenato eo aṃ eo me ejjab oktak ak ej ba ear jab kajin eañ kajin rak, etuḷọk kajin pit eo etōbwe aelōñ in, aelōñ in Mile. Ekwe program in ej kaṃṃoolol eok im kajjitōk eḷaññe kwōmaroñ in bar jouj im bōktok juon bwebwenato ioon mejatoto in ilo raan kaṇe rej pedotok. Ṃokta jān am eṃṃakūt im ilọk ñan aelōñ in Arṇo, āinwōt ke baj kwe ejeja roñjake ainikūṃ ioon mejatoto. Kōn men in, ilo etan program in, ij lewōj kaṃṃoolol im kaṃṃoolol eok kōn juon kaṃṃoolol eḷap ikijjien bwebwenato eṃṃan ṃōn in aṃ. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin ak ilo iien in. Jeṃḷeṇe in bar bōklōñtak Alele program ioon mejatoto bar juon alen ilo iien in ñan ad wōnṃaanḷọk wōt im kajjioñ tipdiki bwebwenato ko adwōj me rekar jerjar ilo meto in ad im ilo kajjojo aelōñ elōñ iiō ko remootḷọk. Ilo iien in eṃōj an pād tok ioon mejatoto in Mister Dick Bujen, eo im ear bar pād ijin juon alen ṃoktaḷọk im ededeḷọk aō kōmeḷeḷeik ñan koṃ kadkadin kab ej itok jān ia im eṃōj an kar likjarōk bwebwenato eo ṃoktata kein kajuon. Rainin ebar lewōj tok mejatoto in. Kōn men in, jej kōṇaan rōjañ jabdewōt ri lale kab ri roñjake ipeḷaakin Ṃajeḷ in ñe enaaj jirilọk im waḷọk pija in, koṃ naaj lo ri bwebwenato in ad eo me ekāāl tok wōt ñan program in, Mister Dick Bujen. Ekwe, epād ioon mejatoto in kiiō ñan an likḷọk bar juon bwebwenato eo im ear jarjar ioon aelōñ in Aelok bukwi im tọujin iiō likḷọk jān rainin. Kōn men in, ñan aō naaj ban kaitokḷọk iien in, ikōṇaan naaj leḷọk iien in ñan e bwe en wōnṃaanḷọk wōt im likjarōk bwebwenato in an ak jabdewōt men eo ekōṇaan kwaḷọk ilo tōre in ke epād ioon mejatoto in. Kōn men in kiiō inaaj bōk mejatoto in im leḷọk ñan Mister Dick Bujen bwe en wōnṃaanḷọk wōt jān ijin. Mister Bujen. Koṃṃool, Mister Kaniki Amalōt, āinwōt ilo aṃ bōk eddoin apañ ṃakūtkūt kein ilo Alele in. Bwebwenato in ej juon bwebwenato ij kōpeḷḷọk ñan aolepen ro otemjej me rej pād ilo aelōñ in Aelok, ro ioon Aelok rainin kab ro ioon aelōñ in Mājro rainin. Ñan aolepen kōrā ro jinō, im ro jatū, ro jibū, im ro otemjej bwe ña iar itok jān Aelok. Ña ij lukkuun jikin pedped ej Aelok. Ña kab jinō men kōm ar itok jān Aelok. Kōn men in, ṃokta jān aō naaj kwaḷọk bwebwenato in, ña ij lewōj iọkwe koṃ otemjej ioon Aelok ṇe. Koṃ kanooj in eṃṃool. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō. Bwebwenato in ej kōn juon kōrā im kab ḷadik eo nejin. Armej rein ijo raar pād ilo aelōñ in Aeluk. Im ilo juon iien, kōrā eo ear kwaḷọk ñan ippān ḷadik eo nejin bwe enañin aolepen iien otemjeḷọk rej jab ṃōñā eok, ak baj ṃōñā wōt waini, bōb, idaak in men kein. Juon raan ej roñ ḷadik eo nejin, Ta ḷe baj neji, etke āinwōt baj aolepen raan jej baj ṃōñā eok, ej baj bōtur wōt, bōtur wōt, ak jej baj bōtur baj kijerro eok. Ejjeḷọk wōt armej ioon Aeluk jen ba turok tata erro, tueoḷap bar ruo armej, tuiōñ tata bar ruo. Emān, jen ba jiljino wōt armej ioon Aeluk kar ilo iien ko. Ke bwebwenato ej ba eriab jān inọñ. Kōn men in ḷadik eo ej jiroñḷọk jinen ej ba, ekwe jinō e, ilju inaaj kajjioñ pukot tok juon kijerro eok. Jibboñōn eo, jibboñ tata eo etallōñ ilo juon ni, ni eo ej utiej āinwōt jān aelōñ in ḷọk ñan Amerika, joñan utiej eo an ni eo. Etallōñ im jejor, jejor im rej ar reilọk ilo juon rej, ekāāl im aini. Aini, aini im ḷak tōprak ioon ike eo, euwe ioon. Eṃōj an jiroñḷọk jinen ke lale kar jibwe ed eo an im ej bwe enaaj koon lọmọọr ike eo kijeerro. Eṃōj jinen ej ba ekwe. Ej uwe ioon ej jar Anij eo an ijin rej eo. Bōtata rej Anij eubbutak eō, bōtata rej Anij eubbutak eō, paltolitōklio, bwilikae kae, bwilikaneañ, bwilikaerak, bwilikaerajin im eto, toj rej in, toj rej in keḷe, to toj rej. Ebūtbūt im etal, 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 ej idaakḷọk ilikin ṃweo erro. Ewōnaaḷọk, jinō e, ña in ej, ejjeḷọk ej bōk arro eo kijerro. Erro ḷọk im ear etal rej eo kijerro im ḷọk ṃweo. Ej roñḷọk jinen, etal bwe juon arro kijeek ṃweo ippa liṃaro ṃōṇōṇō iien. Ej wanlōñḷọk jinen ej etoñ im tile juon pej. Im rañi ko eak pej eo im ḷọk ṃweo ej roñḷọk jinen. Ej ba, ta ḷe nejū eo kijerro? Enaaj ta kani. Bwe ear wōn ej baj kōn juon ioon rej, men in rej. Eṃōj, kiin iien eo jinen ej jino ruo. Ak ej babu etal im eoḷañi, eoḷañi ba, jinō e, itōn me ear aorōk ṃōkaṇ ñe kōjabwilbwil baj ji tok eo. Ear aorōk ṃōkaṇ ñe ḷadik eo me etal im ḷọk mat. Kiin iien eo ej jino inepata. Erro bar pād. Bar raan eo kein karuo, raan eo kein karuo ej jab bar ilo wāween in wōt. Ebar kwaḷọk ippān jinen, kwaḷọk ippān ḷadik eo nejin. Etal im bar pukot tok juon kijerro rej bwe āinwōt men in aō im ear aorōk ṃōkaṇ ñe ṃōñā bajjek āinwōt ejjab uwe aō ṃōñā. Im āinwōt ej juon men enana ij jab aikuj wa in kain ṃōñā rot in. Ej ba ekwe ilju ke kwōnaaj kōn juon kijem eok, kweḷọk wōt eaṃ. Ebar keḷọk im aō ke ej lo bar juon rej ilo ṃōttan. Aṃ im ḷọk ioon juon rej, eḷap eo jān rej eo kar kein kajuon. Euwe ioon im kōjbwebweiki. Ebar al. Bōtata rej Anij eubbutak eō, bōtata rej Anij eubbutak eō, paltolitōklio, bwilikae kae, bwilikaneañ, bwilikaerak, bwilikaerajin im eto, toj rej in, toj rej in keḷe, to toj rej. Ebūtbūt im etal, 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 ej jidaak ilikin ṃweo iṃōn, ewōr eḷap jiroñ jinen, ikole, ṃaṃa e, ike kijerro ilik ejjeḷọk len inekar. Erro bōktok bar jiroñ jinen, tōl bōktok juon arro kijeek ṃweo iien. Jinen etal iien ḷọk ej tile juon bwe eo im rañi ke eḷọk tok jinen eṃōj an kani im emaat. Nejū, ewōr ke kijō? Ebar jedeḷọñ etal im babu. Itōn me ear aorōk ṃōkaṇ ñe kōjabwilbwil baj ji tok, ear aorōk bajjek ilo juon wōt kōtaan ñe mat. Pāle rej, ej joñan an ḷap rej. Kein kajilu ej ilo inepata jinen. Eṃōj an jiroñ im ba, lale bar ej er ṇe aṃ ilo aō wōnṃaanḷọk im kaeklap ilo ṃōttan. Ej jino aō wōnṃaanḷọk im bar pukot juon rej, ke ej lo juon rej, eḷap ḷọk jān rej ko kein karuo, ej bwe tok ed eo an im joñan ioon im ej. Eṃōj an dedeḷọñ im pād ioon ike eo rej eo. Eal. Bōtata rej Anij eubbutak eō, bōtata rej Anij eubbutak eō, paltolitōklio, bwilikae kae, bwilikaneañ, bwilikaerak, bwilikaerajin im eto, toj rej in, toj rej in keḷe, to toj rej. Ejjab tōran ḷọk errọọl ike im mejḷọk wōt kein ilañ rik. Kwōjeḷā tōtōri rej. Eba, alikkar ke jinō bōlen ekar jibwe ed an, ekar ej ed eo an. Iien eo kein ejọruur, ejaron, eḷap kōto kūtuō typhoon, eḷap ṇo, ebar al, bwe en kōrọọl eo ñan likin ṃweo, jen ba, likin ṃweo ro jinen. Batati rajaanij ubwitak iiō, batati rajaanij ubwitak iiō, palto litikilio, bwilikaekae, bwilikaneañ, bwilikaerak, bwilikae, rajin im to, toj rajin, toj rajin, keḷe to, toj raj. Emijekḷọk wōt kōj ṃwe ilañ eṇ. Etal im itaak ilañ. Eba, ta ḷe ṇa, ear kar bwe jine, eḷap an baj inepata ippa. Bwe ikar jab leleḷọk kijen eō. Lukkuun jañ ioon, ike ioon, epiọ, ekwōle, emaro, men kein jiṃor. Ebar al. Batati rajaanij ubwitak iiō, batati rajaanij ubwitak iiō, palto litikilio, bwilikaekae, bwilikaneañ, bwilikaerak, bwilikae, rajin im to, toj rajin, toj rajin, keḷe to, toj raj. Erọọl ike emijekḷọk wōt kōj ṃwe ilañ ri tōl. Etal im ḷak itaak ri tōl. Ebar, iien eo eḷap an lukkuun eñtaan im būroṃōj. Eba alikkar bōlen inaaj jar ata ṇa ilo meto. Eba kiin āliktata ij kajjioñ kōṃṃane im ñe ejab tōprak kiin, eba alikkar ke imej. Ebar al. Batati rajaanij ubwitak iiō, batati rajaanij ubwitak iiō, palto litikilio, bwilikaekae, bwilikaneañ, bwilikaerak, bwilikae, rajin im to, toj rajin, toj rajin, keḷe to, toj raj. Ejab tōraneḷọk, emijek tak in al rear. Eba kwōjab ba, alikkar ke jine bōlen, ej ḷōmṇak in bōlen bōk aō mour. Āliktata, eal. Ak kiin iien eṃōj an jine joḷọk ed eo an jān eo, eṃōj an joḷọk an ed eo, ke ej lo an joñan deañ ḷadik eo nejin pād ilo meto iuṃwin jimattan iiō im enañin ruo men iiō. Batati rajaanij ubwitak iiō, batati rajaanij ubwitak iiō, palto litikilio, bwilikaekae, bwilikaneañ, bwilikaerak, bwilikae, rajin im to, toj rajin, toj rajin, keḷe to, toj raj. Ej idaak likin ṃweo ṃweo jinerro. Ejja toon kakkije jidik. Tōpḷọk laḷ im bajjek kappok kijen niin, nimen niin. Iurōk ṇe im ej pād iuṃwin ika joñan an kwōle im maro. Ḷak dedeḷọk an bweḷọk jidik an jako an añañe. Eo an ḷak ba jine e. Ta bar kōṃṃane ñan e, kar men bwe in mej. Ekwe, ike kijerro in kajjero iperaar. Erro jab ineke bwe ḷadik eo elukkuun ban an ṃōjṇọ ānbwinnin an lukkuun baj to an pād ilo meto. Iperaar im ḷak ṃweo iṃōn. Eba ekwe, jen uṃōṇe. Jen uṃōṇe dedeḷọk, ekajjidiki ike im ḷak ṃōj an kajjidiki. Euṃwini im ḷak dedeḷọk an jinen uṃwini, erro ṃōñā. Ṃōñā, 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 ḷak ṃōj an ṃōñā. Etal lōñlōñḷọk. Eba bar ṃōtta juon kijerro eok. Etal lōñ ilo ni eo me ioon ṃweo me iba utiej jān jikin im aelōñ ñan joñan utiej eo an. Ni jejero an. Etal im ḷak eo ni eo, ereḷọk eba, jine e, iọkwe eok, elerak. Lerak im tōl, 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 ibukjḷọk ijjeḷọk bwidran imej. Im bwebwenato in, ilo iien ko etto, kar kōrā in aelōñ ṇe aelōñ rej make wōt jọ rororo, rororo kōnke rekar bōdañ ḷọk bwe jibukṃōj kar ruo, im ruo ḷadik eo, ḷadik eo nejier. Ij jab jeḷā ñan rainin bōlen kōrā in aelōñ ta edikḷọk jilik aer rororo ke, bōlen aer edikḷọk jilik aer men in rororo. Koṃṃool, ij kaṃṃoolol injin an iien in kab Reverend kar kanke kar ṃokta kein rainin ej wōj Reverend ej pād ilo juon jerbal eo ṃōḷḷọk. Ekwe bwebwenato ioon ñan aolepen ro otemjej ioon aelōñ in Aelok im eḷap ro ioon āne in ioon Mājro in. Koṃ kanooj in eṃṃool. Koṃṃool wōt Mister Torōṃṃan Bujen ak eto juon Dick Bujen. Bwebwenato eo kar kwaḷọk ioon mejatoto in kōn aelōñ an arro, aelōñ in Aelok, juon bwebwenato eo ekadik kaitoto limo im kōppalpal kōn an kar ḷadik eo im jinen ṃōñā in audikdiki doon ilo iien ñūta eo. Im jej barāinwōt kaṃṃoolol eok program in ikijjien aṃ ba kōrā in Aelok rej make wōt erroro. Jej baj lo wōt mro in rainin bwe liṃaraij jinerro i Aelok ebwe aer erroro bajjek. Ñe ej jọteen dikḷọk mā im raij im men ko āierḷọk jej lo wōt turin mejaer ke roro kōnke lōḷḷap eo ear jerbale raj eo jinen aelōñ eṇ, ekar juon lōḷḷap in erroro. Ekwe, Program in eḷap an kaṃṃoolol eok. Ij bōk iien in kiiō ilo etan program in im kaṃṃoolol eok im kajjitōk ippaṃ ñe kwōmaroñ bar jepḷaaktok ilo iien kaṇe rej itok ñan aṃ bar kwaḷọk jet bwebwenato ko renaaj pād ilo jikin kōjparok in an Alele in adwōj ikijjien jabdewōt jikin ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Koṃṃool, Mister Dick Bujan.